Jehetu chini je duita bisi, o jaga rogo, para amchaini bisingo je Bisri tei Uttor Bili ADC tei je khopjago, twi rokni bumtwi hai bebosta rok khe cholilai tong ba bumtwi hai khe nwnglai tongkha lama rokni abo hai hwnwi phaimani ta tabuk. Aboni bini ulo bumtwi hai rok khe twi rok jehetu hapung bo kuchuk ba twi rok bo manthokya bumtwi hai khe mane norok twi rok nwnglai tongo. Tei obo kaisa saimano. Saiman. Kaisa abo twi twi bo ringkua kosa manmani. Abo bosor bosor bo tabuk khai kotwi nungwi se kun somoi puskini twi rok khoksalai ma tongo. Puskini twi khoksai ma nungo ta? Twisani. Twisani ta. Twisani twi no khoksai ma nungo ta? Khoksai ma nungo. Tei belai no osubida. Tei kaisa buini jaga hinwi lama bo maya, lama sok bai je phansa lama kiphilwi thango. Hwnkhe abo bo chini lama kwrwi rogi sugi borok thani osubida wngo. A jora bo chwng palai solai khe se ma twlang laijao. Oborokno chwng bebosta khaima khe belai no chini hamnai, hai asa khlai khe. Hwnkhe twi bo jokhon osubida khlai tongo, abo bo. Hwnkhe tabuk to, abo to. Hwnkhe o ring kuwa koi bosor wngkha na abo? O ring kuwa hwnkhe to wngkha na bwle 40, 40 bosor. 40 bosor. Da Sona Choron chairman tongphuru o manmani mo. Obo kokhe bai, tabuk hwnkha hwnkhe romdi, oko tabuk je twi ranmani jora, Choitor mas. Obo hai jora khai obo ring kuwani twi rok ranwi thangwi, somoyo nalani twi rokno phano khokchai ma nwnglai ma tongo ta. Twisani twi ma naharo ta. Hwnkhe tabuk somoyo yang tei kaisa parani buna phaio, o twi no somoyo, o ring kuwa khorchani no. Hwnkhe bai nini bumung khe tamo khe? Suchitra Debbarma na, nwng bo ADC village bai khopjak? Iko mo to chini mo ta. Uttor Bonpur bai na? Uttor Bonpur village ta. Hwnkhe norok o twi rokni twi rogo, agi rogo sado saika. Belai no sajak tongo. Bisi rogo. Bisi ya khe ba. Chairman rogo. DWS rogo ba abo hai rok kuno ekta application rok ride rikha. Application ma karwi se tai bachai bo sajak tongo, chini osubida belai no mwtwi hwnwi. Sajak tongo, o ring kuwani twi bo sajak tongo. To phano phaiya ta? Phaiya. Lama bo phailiya. Waisa phaima kiphil thangkha bui jaga riya bagwi. Ang o jaga riya no tabuk chwng yang twi khe je duski gak sobani je tak lama phai tongo. Ayang twi khai chwngno kita ayang twi gari phalai gari phai mana bridge phano. Bridge khai phano ta. Lama chini ta. Utu jaga kholiya no chini jaga. Twisa parna bagwi ta. Cherai rok school to school thana hwnkhe. O, ayang twi guri ma thango. Ya watwi phaikhe twi tor thang bwle. Laina lama kwrwi. Chwng bo se laina lama kwrwi ayang twi guri ma thangnai. Thik ase. School thanani ba bazar thanani. Belai jwngjalo tongo norok. Jehetu kaisa hwnkhe twi ni jwngjal, tei kaisa hwnkhe lama ni jwngjal. Hwnkhe chwng to tini sikla bodol kaisa chini Duski bai ba Uttor Pulukuri bisingni wngwi chwng chini je jehetu ranmani jora, ranma jora bo kisa sikla jora, sikla bodol rok thangwi nai di, yakhe chuba di hinwi sajakmani. Hwnkhe aboni bagwino chwng tini je khnai phaikha nini oro to belaino twi rokno osubida hinwi khnao. Hwnkhe no abono bumtwi hai rok tei nwng choli tong tabuk nini je. Kok khai ang sana swkang khe kisa kok borok o twi ni je problem bo. Bahai khe mane ani nokni poribar bo choliya, lata song songwi bantha ka bokhorok twi nahnani khub kosto ni bepar o tongo. Hwnkhe o twi ni bepar o ang subida mankha tini bubagrano ang onek hambai ma rwo, tai sikla bodol rokno bo ang onek hamthang tong hwnma hino. Bahai khe hinmale ani jibono ang aswk twi sugi khe manthang khe nokno oboise ang kaham hwnma hino. Ani jibono je boptwi hai kwlai tongkha abo kebo sai manya. Miya chwrai kaisa thwi thangkha bo. Hwnkhe abo hai gothona rogo ano chubachu twi di tumung di kha hwnkhe ang nokno koti koti dhonyobad. Chini Maharaj bo hamthang tong. Chini bubagra bo tongwi chwng aswk jora chwng tabuk develop khai tong mano. Chwng chathai mano. Joto kisu, joto kisu dabi khai mankha khai chwng manani hinwi asa khai tong ta ang tabuk jora. Hwnkhe je sikla chalai rokno ang onek hambai ma rwo. Tini ano nokhla phaiwi o kok rokno ano swngbai khe ani kha kwchang kha. Ang mano ya phano tong tong. Ani bwsa bwtwi mano thung bo bisa. Abo se ang. Hwnkhe tabuk suk jora ba kwbangma sorkar lai thangkha ba aboni yagulo phano kunu ekta twi ni sepsap manya khe ta. Maya. CPM 25 bosor chai thangkha. Borok twi rinai, jatira jat rinai, hai se khainai kotokla hinwi phunuk paikha, kotokla wngkha, tak phai tong maya. Hwnkhe tini bubagra kisisa ADC nok chikon se mama bai, tini aswk jora phai ang nokla phai sokaikha, ang onek hambai mari. Ye agrom ang nung. Hwnkhe tabuk nwng le tamo rok khai tong ba nukhung rok bo ma khe choli tong? Ang giristi khai. Lekha porinai ani kaisa tongo, bo ta 12 final o, hwnkhe iko agami o college o thangnai, second division o thang tongo. Hwnkhe ang ani bwrwi bo choliya, bwsa bwtwi kaham khai lekha pora khaina bagwi ang khub chetona mai tongo. Iko ang sak sobji khaio, aboni ang choli tongo. Hwnkhe dara nini bumung sakha di. Ani bumung khe Uttom Kumar Debbarma. Uttom Kumar na? Uttom Kumar Bo nini mo bo ADC village bai khobjak? Engko Mandai. Mandai. Duski, Duski. Duski village ta. Duski ADC village bai khobjak na? Ward number bwswk? Ward bwswk do? Tei je tabuk nini o twi ni jwngjal je nangwi tongmani aswk bosor. Kebo twi ni jwngjal rokno twi rogo ba nwng kebono thangde saikha, onek saikha. Prosason ni yago rogo application rok phade khaikha. Khaikha, ang BDO ni aro thang rwikha. Hwnkhe voter I card, Aadhaar de phaidi hinwi nini supply rinai, photogula rinai hinwi BDO rok riya. Hwnkhe sir songno swngna muchungo, tini norok phungni simi je chwng norokno guriui tongmani nukha, belai khe norokni je norok guri laimano chwng swngna muchungkha, chwng media ni hoite swngna muchungkha, norok tamoni post no twiwi norok tini satung satung berai lai ma swngkha, wngkha ma berai laikha. Hambai belai kheno chini kok thumnai rokno. Chwng tini kaisa chini Duski tei Uttor Pulinpur YTF ni sengkrak adong rok bai chwng tini phungni around 8:30, 8:30 ni simi chwng kwrwng laimani. Prai chini o jaga o 35 ta bike, 35 ta o around chini borok wngkhano 70 above. Hwnkhe chwng tini ma kuthum laimani ba survey khailaimani karon khe bono thangnai sonibar o chini bubagra saklai rikha, je jaga o chini ADC area o je tongnai chini Tiprasa khungthai bara rok je durgom area ba restrictive area rogo je twi ni je jwngjal nang tongmani aborokno chini YTF ni bwkhaktwi naidi hinwi samano chwng tini abono twiwino bubagrani kokno rwgwino chwng tini oro joto area no nainani bagwi phungni simi ma nongkhorkha. Hwnkhe sir tei kaisa swngna muchungo, norok sudu twi ni simi da naina tei kumni? Chwng tini puila twi ni nailaikha, twi ni sari sathang chwng tini je naikha school rogo, school rogo chwrai rok rwng swrwngnai rok bahai khe pori ba lama rok bo chini duita VC ni bisingo je lama rok bomo hai kaham bo tong, hamya bo tong, kwbangma jaga o rwng swrwngnai rok school o thangwi maya wngwi tongo, lama hamya, aborokni bo chwng tini nailaikha. Hwnkhe chwng aboni bisingtwi chwng saimankha bebak chini je amchaio kwbangma chwrai rok rwng swrwngnai rok jwngjal kwlai tongo, kaisa hwnkhe school o master kwrwi, ekta school o khoroknwi master rok, abo hai rok wngwi tongo, yakheba jaga o rwng swrwngmani nok rogo twi rok kwrwi, current rok kwrwi, twi abo hai rok wngwi tongo ta. Hwnkhe aboni bagwi bo chwng nailaikha, hwnkhe chwng je bwskangni salo je chini je o Duski tei Uttor Pulinpur YTF ni bwkhaktwi chwng je chini area ni je somosya tongmarokno chwng teibo bwskango kaham khe samung khlaina bagwi development khlaina bagwi chwng chaitoknai. Acha, sir ni sinimung khai? Ani bumung khe Manoj Debbarma, ang Telama Political District YTF ni working president. Hambai. Hambai, hambai. Swrwngnai rok choli tong ba master rok chwrai rok facility rok manwi tong. Abo kisa naithok nainani bagwi. 1 number hwnkhe master kwrwi. Master. Tabuk. Teacher. Ang sasani sawi no onek guide di dekha. O para para rogo se 11 jona se soi jona master tak sa se sat jona phai tongo. Hwnkhe ah jaga o magi thang oro 18 jona. Sir, bwswk tabukni oro bwswk teacher tong? Teacher tongo total char jon. Char jon no? Ani bisingo ekjon handicap teacher. Tinjon ata, tar mane no? Tar mane no tinjon. Hwnkhe sir, satro rok bwswk tong? Around joto class ni. 58. 1, 2, 5, total 58. Omo khai, mo teacher short khe ekdom immediately. Immediately nango. Abo kaisa application local ni netritwo jara tongnai ba o SMC committee rok bai ang meeting o call khai bono buji buri ni jabo a jinis no kaj no khai maliya. Rok tamo gwi bo khailiya na communication thik mote khaiya na khailiya simiya. Ya khe phaiya na phaiya na hwnwi phaiya ta. Omohai tak bortoman dui jona bwrwi ang sai tongo, sai se school chalok tong hai ekdom. Tongo simi no 34 jona satro tongo. Aro o boyas gal kha kha kai. Dui jona. Bo class o sir, class 2? Class 2, 34 jon satro tongo. Boyas 21, hwnkhe girls. Girls 13 jona tongo. Hwnkhe aro section ma bago. Hwnkhe komse kom aro sat jona master just khe bon nango. In charge ba headmaster soho ta. Nwng khe? Asika Queen Debbarma. Oh, bo class o? 7 o. Nwng khe? Rimani Debbarma. Nwng khe? Amo se Debbarma. Oh, acha, hwnkhe norok khai? Nini bumung khai? Ashok Debbarma. Oh, kaham khe pori di do. Kaham khe pori kha ulo kotor kolokma nangnai chwng. Ni chakri mana nangnai, chakri khaina nangnai. Chini buma bupha rok. Chini buma bupha rok no aswk kolok twi tikhlai porimani salsa norok bo buma bupha no seba khaina nangnai. Lekha pora ni swrwngmani bisingtwi. Je norok daily no school o phai di. Norok buma bupha no, norok buma bupha no respect khai di, sonman di di, borokni je samani, borokni je norokno advice khaimani, yakho borokni je twidulmung, abo hai norok tong di, buma buphani kok khnai rok tang di, bwskangni salo norok torwi yogwi kotor kolok wngkha hwnkhe norokni buma buphani bumung kuchugo kanai, sunam bo kanai, hwnkhe aboni bagwi norok jotto, jotto je oro tini phainai rok joto norok bwkha bai pori di kaham khlaiwi. Do, chwng tini oro phaimani abono norok bai kok salainani bagwi phaimani, norok bomo hai khe kokma tong, bomo hai khe pori tong, nini school o master ma bwswk, ba norok chamung rok ma de man, ba twi ni ba nini latrine ni subida rok twi tong, aboni bagwi chwng nai. Tongo. Wngkha mane doctor-i, mane doctor-i khe mane class rok phaiya. Class rok phaiya, mane office rok phaiya. Doctor-i class mane samung khaiya ta bini. Chwngno dagi waisa waisa chuti ma hwnkhai. Wngkha chwla rok sori sao. Mo.